Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na a komsarsi wrokope na a pura sonde 12 maart di psa de, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi langa a sroto gi komsarsi fu wan brentye ambulance boto. Distriktskomsarsi Josta Lewis ben breiti srefsrefi anga a boto disi. Sma di o lon a boto disi na sma fu a pura srefi di kisi skoro na MAS, Maritieme Autoriteit Sranan, fu man lon a boto disi. Nownow so a pura abi wan ijsfabriek. 12 fu maart di psa de, nanga ala opo-opo nanga seremonia dan a ijsfabriek disi opo, presidenti Chandrikapersad Santokhi koti a lenti. A ijsfabriek disi sa mu yepi sma di e fisi drape fu hori den fisi kowru, ma owktu sma di e prani fu seni froktu gwa moro fara ini a foto noso dorosei kondre, sa man meki kobroiki fu a ijsfabriek disi fu kowru den lai di den abi. Fu di presidenti Chandrikapersad Santokhi ben go na India ini den ten di donow baka, dan granlanti fu India gi grun faya fu du feifi proyekti gi wi libimakandra, èn poti owktu a moni fu du den proyekti disi. Disi na wan pikin pisi fu wan moro bigi pisi fu proyekti di sa mu kon. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.